When mom dati tingati aldaw ket dati tawag nga yung tawag da kada tayo ket nagresponde tingin sigida ket nagkaroon ti uram ditoy dati sanitary landfill ti siyudad Tilawag ket medyo nalawa ba si DJ nauram although dati ket tay kuhan ni DJ ruruot nga nagtubo kada ito'y dati nga sanitary landfill ngem han nga maliklikan adala tamad di kitay guma kada plastik nga nauram pa iti baba nga iso daytoy iti nangrugyanan nga nagpangato aging gana iti rabaw daytoy dati nga sanitary landfill. So immediately mat nga narespondan tayo nagresponde pa digiti daddo mga truck iti truck ti Pariñas ket nagtitinulong kami although timulong pa digiti ti CDR ket immediately met nga nasebseban tayo detoy ket hanmeten nga nagramram pa. Malong hektarya sa dati na mura. Siguro manipod ti baba gingana tingato ket umababot siguro ti 1,000 square meter siguro. Awan di may hektarya man. Ang saan tayo nga narinig ng sudsok apoy. Medyo narigatan tayo ta medyo natakder kami nasangat ngem so far dito itulong mo digiti kakadwa tayo pa nga OJT tayo iti nga criminology student ket iso dati katulungan tayo nga nang seb-seb ka dito sige damot nga na seb-seban ket hanmeten nga nagwaras pa nga napan iti bantay iti ngato. Ano cost pa nakaurang na dito? Siguro banipod di baba ngamin na nagpangato dapat di pagbasuran pa jay nga dadu mga nakita mi siguro dati nagpuri jay di baba nga iso ti rason nga nagkayam kam ket nagpangato kadigiti karuruotan nga nagpangato iti dati nga sanitary landfill. Api pangipas basuraan da pena iti baba na sa. Siguro adamot ngamin digiti residente pa ijay inti baba baka dakit di digiti napanti nagpuri jay wano nagibasura kasi iso tikit kita entayo tatay awo mo ti sa baling agigan ka di jay no digiti residente laing iti. Sir, no makakala tayo dagiti ako no maduktalan lagi di digiti agpupura ket adamat di jay anti-burning law iso laing siguro ti pakaikuan na ngem suportat tay ket awan ti panagsalsaludsud mi iti lugar awan ti umamin ken awan ti makaibaga nga nakita da nga napan ti nagpuri ti nasa nga lugar. Ano't awas sa ti for out na sa? Alauna siguro pasado itatay no kasi Sige daw. sige da madlaing na nasibsiban. Sir, kadani pala ang fire prevention month na para iti panyepo saan nga malikpitan nga at iti panagbisak or iti alleged na output kaya iti paspusuga. Ano ti may bagay sir iti publiko? Ti may balakad ko lang nga po ket liklingan tayo kumati agpupor kasi nabara ti panawin ket alistong agramram ti apoy no kaste nga napudot ket sapay la kumata iliklikan tayo ti pinagpupuor ta isupay nga mabalin nga pasamakan ti dakdakkel nga uram ken hantay kuma nga agpupor kadigiti basbasura tapno no haan nga agkaroon iti very alarming nga kita ti apoy ken asok nga deti ket isumanen ti pakalarmaan ti tattao no ka.